Hayung Habar Salno kitingwi Agulio saiman rimung himbotok khlaijakha. Tripura State Pollution Control Board tei Science and Technology tangbedekni kwthalaijak luajimung bai Hayung Habar Salno kitingwi Agulio kaisa naithothok himbotok khlaijakha. Pandao naruwai okra wngwi manjakha bolong bedekni montri mwchang Animesh Debbarmano khobwi kubuni mangwnang adongrok. Aguli amchaini kwbangma rwngnokni swrwngnai swrwngnaijwkrokbo o pandao phai himbotok khlaimani bisingtwi pandano mwchang rwkha. Tinini Biswa Poribesh Divos o ang jotto takhuk tei bukhuk songrokno belai belai kha kaham yapharo. Tinini Poribesh Divos, Environment Day, sara prithibio no wngwi tongo. O salo chwng plastic material je manwi khwnwi rok pai phuru chwng plastic bag use khaimani, mo belai chaya. Mo jodi chwng use khai tongkhe cancer wng mano, kwbangma rog wngwi mano. Mono chwng ma khibinai. Plastic bag ni jagao chwng jodi paper bai snamjak, kagoj bai snamjak bag rok use khaikhai chini sakni bagwi belai belai kaham wngnai. Tini twima rogo, twisa rogo twi kwrwi wng thangmani, buphang rok tanjakmani, oxygen kwrwi wngwi thangnai, thinango twi manthokya wngwi thangnai. Bini bagwi hasteni jotto lukurokno ang koinai, buphang kaidi, oxygen bari ridi, twi manthok ridi, plastic no khibidi, nijeni sakno teibo kaham khlaidi. Jotono belai belai hambai. Bureau Report, Khumpui.